guys, welcome to Sridhak. In this video, we are going to see how to solve determinants chapter 4 class 12 maths. Before going to this video, please make sure that you subscribe my channel and hit bell icon so you get notification every time. Today's topic, exercise 4.1 class 12 maths chapter 4 determinants. That is exercise 4.1 question number first in your screen. Before going to this, to find the determinants, you see how to find the determinants. At first you know A11, A121, A12, A22. Suppose A equal to, then you find the determinants of A to cross multiply this into this. It means this into this, A11 into A22 minus A21 into A22, 1, 2. Okay, same as this, you can find the determinants of A. You should multiply 2 into minus 1 and minus 5 into 4. 2 into minus 1 and 2 into this into this and this into this. 2 into minus 1 and minus 5 into 4. Write the minus sign between this. This is the minus. ये always minus होगा. This is always minus between 2. Write down 2 minus 2, that is a minus 2, and minus plus 20. So write the 80. Determinants of A is 80. You don't read modulus of A is 80. It's a determinants of A. Determinants of A. Same logic. Cross multiply these. This into this. Multiply this into this. This into this. And this into this. Write down cos theta into cos theta. Cos theta into cos theta minus sin theta into minus sin theta. Multiply this into this and this into this. Write down minus sign between. Okay. Cos into cos, that is a cos squared theta. And minus minus, that is a plus, and sin squared theta. You know that the sin squared theta plus cos squared theta is 1. The formula is sin squared plus cos squared theta is 1. Write down 1. Therefore, determinants of A equal to 1. This one the resultant answer. Okay. Come to this next question. Find the determinants of these. Determinants of A. Same logic. So multiply these. This into this. X plus 1 into x square minus x plus 1 minus x plus 1 into x minus 1. ये मैंने x plus this into this होना चाहिए. We write that the x plus 1 into x square minus x plus 1. इसको इंटरचेंज कर दिया. ठीक है. You know the formula of AQ plus BQ. That is a A plus B into A square plus B square minus AB. Here A equal to X and B equal to 1. Write down X cube plus 1 cube. Whole bracket and X plus A plus B into A minus B, that is a square minus B square, that is a x square minus 1 square. Write down x cube plus 1 minus x square, or that is a minus minus plus becomes plus, and the x cube minus x, or 1 plus 1 is 2. This is the required answer. Okay. सबसे पहले क्या करो आप? You need to find the determinants of A. Determinants of A, this into this into this, 1 into 2 minus 4 into 2. Write down 1 into 2 into 4 into 2. जैसे मैंने बताया था आपको पहले कि क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करते हैं बीच में. Write down 2 minus 8, that is of minus 6. Okay. Then you find the 2A. What is 2A? Write down 2A.
It means 2 into multiply of matrix 1 4 2 1 2 4 2 मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन आपको बता चुका हूं। तो क्या करते हैं, जो एलिमेंट दिया होगा उसको पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करोगे। 2 into 1 that is a 2, 2 into 4 that is a 8, 2 into 2 4, 2 into 2 4. This is the resultant matrix of 2A. This is resultant matrix of 2A. Now you find the LHS. What is the LHS? LHS is 2A determinants of 2A. तो 2A का आपको determinants find करना है. It means you need to find the determinants of this 2 8 4 4. आप करो इसका determinants find करो. That is a 2 into 4 minus 8 into 4. That is 8 minus 32. That is a minus 24. That is a minus 24. Okay. Your RHS is RHS. Now solve RHS. That is a 4 into determinants of A. 4 into determinants of A. What is the value of determinants of A? That is the determinants of A is minus 6. Write down 4 into minus 6. That is a minus 24. You see that the value of LHS and RHS both are same. The value of LHS and RHS both are same. Therefore, write down LHS equal to RHS. And so, find the determinants of A. In order 3, you find the determinants very carefully. डिटरमिनेंट्स में कई तरह से निकाल सकता हूं मैं। ऑर्डर जो आपका फर्स्ट रो के अकॉर्डिंग, सेकंड रो के अकॉर्डिंग एक्सपैंड करके, या थर्ड रो या फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम या थर्ड कॉलम, किसी भी एक कॉलम को आप एक्सपैंड करके बना सकते हो। अभी मैंने फिलहाल फर्स्ट कॉलम को कर रहा हूं, तो फर्स्ट कॉलम को जब मल्टीप्लाई करोगे तो कैसे बनता है वो ध्यान रखना। यहाँ पे सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट कॉलम ले रहा हूं मैं, तो फर्स्ट कॉलम में क्या होता है 1 0 1 है। ये ब्लैक से लिख दिया हमने, ये ब्लैक वाला होगा बाहर, फर्स्ट 1। यदि हमने 1 लिखा तो इसके साथ रो और कॉलम ये दोनों हटा लेना। ये यदि आप इसको कवर कर लोगे तो क्या बचेगा 1 0 2 4, इसको हटा लिया तो क्या होगा 1 0 2 4। नेक्स्ट टाइम लिखो 0। अब ये सेकेंड है, इसके साथ वाला रो कॉलम और इसके साथ वाला रो हटाना है, ऐसे ये ब्लैक वाला हटाना और ये हटाना। क्या बचेगा आपका 0 0 2 एंड 4। अगेन राइट 1 फर्स्ट रो एंड थर्ड कॉलम कवर कर लो। आप जो एलिमेंट लिखते हो आप उसके साथ रो और उसके साथ कॉलम हट जाता है, उसके साथ रो और कॉलम हट जाता है, तो क्या जो बच जाएगा वो लिखना होता है 0 0 1 0। ओके, एनी प्रॉब्लम? अब क्या करना है, इसमें पहला टर्म हमारा जो होता है वो प्लस होता है, फर्स्ट इज प्लस, तो प्लस माइनस प्लस लिखते हैं। क्या लिखते हैं? प्लस माइनस प्लस, दैट इज अ प्लस माइनस एंड प्लस। राइट डाउन 1 into 4 into 1, 1 into 4 minus 2 into 0 as जिस तरह से हमने 2 ऑर्डर वाला ही करा था सेम लिखेंगे यहाँ पे। अगेन 0 0 into 4 minus 0 into 2 plus 1 0 into 0 minus 0 into 1, that is a 1 4 minus 0 4 minus 0 0 0 minus 0 plus 1 0 minus 0. Write down 4. Its value is 4. Therefore, determinants of A is 4. Determinants of A is 4. अब हमें फाइंड करना है determinants of 3A.
You at first you find so 3a. What is 3a? 3a, 3 into a, that is a 3 1 0 1 0 1 2 0 0 4. Multiply by 3 all elements by 3, that is a 3 0 3 0 3 6 0 0 12. It's a 3a. Write down the determinants of 3a. Determinants of 3a. Same process. Write down 3. इसको कैंसिल करना है. 3. Write down 3. Determinants 3 0 6 12 minus second elements 0. Then cancel this and this. तो 0 कैंसिल 0 0. रो और कॉलम हटा दिया हमने साथ कलर. 0 0 6 12 6 12 प्लस 3 साथ वाला रो, इसके साथ वाला रो ही हटा देंगे और ये कॉलम हट जाएगा. दैट इज अ 0 0 3 0. इट्स आंसर इज 3 12 is 36 minus 0 into 6 0 minus 0 minus 0 plus 3 0 into 0 minus 0 equal to 36 into 3 108 108 or these are 0. Answer is 108. It's a LHS. You need to find the RHS. What is the RHS? RHS is that is the 27a modulus of a. That is the 27 into modulus of a. Determinants of a is 4. That is a 4. That is a 108. This is the LHS and this one the RHS. Therefore, LHS equal to RHS. Hence proof. Okay, that's all in our today's videos.